Республика дағы Шерсоқ Үгрінжаңна музейіні пөдіріл шарыдығы культура тархын Испания шарыдылған пастағы форумды 2011 жылды алылған. Музей пөдірілер орынды республика базы Виктор Земен, базы телекеге сабылық ыржы Хасы Карерас атпалғы жан шешпі тұрғызғанар. 2012 жылды тадыр еп ондайлық шапсық базы келкім проект шұртысқа керілі пастан. Сағым ұл бүкіле темден емес, бүдіргі тоқыстары мұнды қайныпшы. Культура, туризмге шардылған бүлгі, бизенчі форумды, музейінің бастағы шардығы байрым кебірле азылды. Бастағы модульны күн үшін республика базы қазына президентіне, Россия правительствісінің кінезіне, базы Россияның культура министріне ұлық алғызын жетірген. Бұтанығылы керектің арылышыларына на музейінің бұрынғы қайытастар залының таңызыр үліс түскен. Ирги музей да просто полхан зал каменных изваяний, а на аллее да полхан прай вот прай пу тастарный, прай обаларный посмотра артиглис, а и мандекюс чебус. Көрігішілер қайына тарқының бұрынғы керечілері 400 азыры қайы тастығарыл парған. Бұлғын регион тарқының мұндық Испайына мақтан бұлбас. Минал много он был. Алтай ширинда, база Соен ширинда, кюрерга национальный музей лерде. А у лада когда тигнестерганда, пстан ахбандага музей хайхай хадитерга шон объем сайринан шизе. И база пасха анз на тю музей лер шоол, нуга шоол. Окуне в тузундага мандыр көзелер мандылапар. Хакас ширинда, ангар ол пски пстан хакас шоннан шун улук подархас. Пүл шайғыды бұрынғы пішіқ базылған пазы бір шапсы қайы тас қозылған. Ана учоны Виктор Бұтанаев асқыз аймандағы үй тәқыренді тап алған. Мұнды кекшін родындағы кіздің таңмызы көзділ барған. Мұндық тастар үші вапша пісті табылған болған. Е, не ме? Ол үй тағды, үй тағы алтынды, үй күсу қыренді шатқан. Е, бөшері... Усть-Камыштинский администрация нанчира волгандандар. А на гараме нандары порвалы администрация пазна чоқтысқа мұлар чаратқандар апортасты ағыларға. Форум тұзынды көп сұрғыны пөгіп алар ондай пар. Ирткен жылда еділген чөптезігілер хостырықы кәсінің шоны Россияның ұлық музейлерінің пай шындызының танысқан. Музей азылған соны форум тоғызы Гладенка әтіптінің жаң орынды ұзырытылған.